Ber omegina ki lumegina ki ludito duc ma watye i platform man ma kilwongo ni wek lok onyak nyige an akelo Stella Luwa Moya ci akelowu lalul ma lukke ki lok anyama ma wabedo iye kun ocakke wa i nino dwe apar abongwen me dwe-ni ci ogik kwede lawor i nino dwe 21. Lakel lok anyama meno obedo ominwa Mister Arturo the second kun en waco ni ngo ma oweko apokapoka tye i kin Acholi marre pe winye pe ribbe peke ki bene en omedde ki waco ni tye yo ango ma kitwero cobo ki peko enoni. En obino okelo tamme ni gin acel ma tin oweko apokapoka dit tutwal i Acholi en aye creation of many districts and sub-counties i Acholi sub-region. Owaco ya ni nyayo district i lobo Acholi oweko Acholi opokke o ki i cwinygi wa ki i angetgi. To the level ma dong kilwonge ni man Acholi East, Acholi West onyo an aa ki Pader, aa ki Lamwo onyo aa ki Nwoya. Me aryone en owacci the elites dominating the non-elites. Jo ma gitye ki rwom me kwan ma lamal wa ki lonyo Gin tye ka diyo jo lucan. En owacci apokapoka bene tye kenyo pi jo ma gin tye ki rwom me kwan matek ki lonyo. Gin tye ka diyo lucan ma inongo ni lucan gubedo cani gin tye ka kok i kom lulonyo ma tye ka yelogi i lok me medde ki teto lonyogi. Labolle mayo ngom. Me adek en owaco ni system ne divide and rule. Divide and rule policy en bene tye i kin nyig lok acel ma okelo apokapoka madit tutwal i lobo Acholi. Pien ka ineno momoti dano gitye ki patigi ma myero gin gulubi dong ka calo adwogine kite wa ki malo inwongo ni kodi pati mo-ni en aye pigi tek loyo pati mukene-ni oweko pati pe opoko dano gire pati keken opoko dano paka wa i cwiny. Ominwa ki Agago owaco ni, Ominwa ki Agago ma nyinge Okec Jimmy owaco ni apokapoka enoni tye ento Pe dano weng tye ki apokapoka enoni, tye jo manok tutwal en aye gitye ka nyepo lakodi apokapoka enoni dok en omiyo lacob peko enoni ni kodi jo enoni myero kiyeny kinonggi kimakgi kicikgi nyo kitim gin mo keken me gengogi me medde ki poko acholi. Man lok ma oa ki bot ominwa ki i Agago. Ki tungcel, Mister Tobalo Emma, the founder of construction of Acholi Cultural Center, en owaco ni i kin lok ma kiloko-ni bene ducu, extreme love for money bene obedo gin acel i kingi me mar matut pi cente bene tye gin acel ma tye ka poko acholi-o pien tye jo mukene ma gin dong olony ma gin pe paro wa pi kaka ma gin gia ki iye onyo kaka ma gin myero gucung gutikke iye ento gineno cente calo aye dong kwogi i lobo kany. En omedde ki waco ni. Pe bed cente keken, ento ludito Acholi gin bene onyuto lanyut marac me pokke i kingi. Elders of Acholi are divided. Mo gin ma en owaco eno ni apokapoka tye i kin ludito Acholi matek tutwal. Tutwalle ka dong waneno calo rwodi kit apokapoka dit kwede i kingi. Omiyo kobedo calo apokapoka eno-ni tye ka nyako, tye ka doko wa piny bot lutino. Ka ce ludito pe ribbe, lutino ma gidongo i ngec bene gin pe biribbe. Ci apokapoka eno-ni bene obimedde. Diro me cobo peko eno-ni en aye ni ludito myero gucak bedo kacel. Ludito myero gucak bedo kacel, gucak namo kacel, gucak loko lok maber ma kelo dongo lobo, lok ma ribo wi dano, pe lok ma kelo apokapoka. Omyero gin okwa kica i kingi, gudug kacel macalo kaka Acholi. Ka gutimo kito, lutino ma gitye ki i ngegi gin bikwanyo yo enoni ci kwo macalo Acholi ma yam kwarowa owekowa kwede bidok kakare. En bene omedde ki waco ni, Acholi don't have clans parliament. Ni Acholi peke ki parliament gi mo ma gin bedo iye ma kelo wi Acholi kacel. Ma ka nyamo tam maber ma lukke ki tekwaro pa Acholi wek okel kwo maber i Acholi note ki marre. Acholi peke kwede. Acholi pe ki kabedo madit ma dano gicito iye, ludito gicito iye, ginywako tamgi me neno cobo nyo kodi peko moni ma kodi nongo Acholi tye iye ento ni peke. Ci ka kitimo kit enoni ma kinwongo Acholi palament onyo keti ka kigedo Acholi Cultural Center weko bibedo yot me moko tam me moko cik ma kwako Acholi culture ma kelo kwo maber i kin Acholi. Ka palament tye, ludito wi bulu, mon ki co gicito nyamo lok kunnu yaka kidwogo wa ki bot jo mukene. Cik ma kimoko, kimoko en ki i te palament kunnu i palament kunnu ci Acholi bibedo maber. Me agikkine en owaco ni gin ma dong bene rac i Acholi woro dong peke. Latin bene pe woro ladit, ladit bene dong pe woro latin. Inongo latin ma nongo oa ki i dictrict moni-ni keto yet i kom ladit moni me dictrict moni-ni. Oweko ka in latin ma itye ka yeto ladit moni ma nongo tye i kom ker moni nyo tye ka tela moni ka moni-ni, jo me i constituency kuca pe neni maber ki wang maber. Pe gineno dong in keken dong kicako neno wa district kang ma ia iye ci apokapoka cakke cut ni district ma kaman lebgi bit i kom jo ma tungi Acholi West, Acholi, Acholi East, Acholi West. Kodi peko enoni tye. Ci yo me giko la kodi peko enoni ludito cako wore kekenwu ma pud peya jo mukene nyo lutino oketo woro i komwu. Pien woro pe kiyinyo ayinya. Omegina ki lumegina, woro pe kiyinyo ayinya. Woro cakke ki i cwiny in ki i kom in, ci woro cako lubo kori ki bot jo mukene cako mini woro. Nongo kineno woro tye i komi. Ka ma woro peke iye, ngat mo pe cwalo woro ni iye. Ci ludito omyero gucak neno ni lutino ka kicokogi, kicokogi i yo me woro ki mar. Lutino ka kicokogi, kicokogi i jami ma nongo tye iye ada, i lok ada. Pe lok me bwura me gengo kor. Ah, Miss Grace Beatrice owaco ni peko madit bene i Acholi ma weko Acholi kobedo ca onongo tye ka deno can tutwal en aye ni Acholi pe maro Acholi lawote. Acholi nyuto margi bot lurok. Gin ma kobedo weko Acholi tye ka deno can tutwal eno. Acholi nyuto margi bot lurok. Ci ada wang apol omegina ki lumegiwa an aneno kit ma Acholi nyuto mar kwede bot lurok. Acholi bijolo larok i ode ki cwinye ducu. Ento Acholi pe obicwalo Acholi lawote i ot ki cwinye ducu dok bene pi kare malac. Acholi obijolo larok i gange bene miyo wa kabedo oko ki larok eno-ni macalo ngom ni gucak bedo iye. Ento meno gin ma Acholi pe twero timone i kom Acholi lawote. Man lok marac ma laminwa owaco ni, Ka ce inen ni Acholi wacako marre i kinwa, ci peko ma wan watye ka wot iye mapadipadi-ni bicobbe. Meno gin ma an aneno ni wun weng bene wuneno ki tyeno-ni, ni mar kelo notte, mar weko cobo peko bedo yot pien dano toro cinggi. toro tamgi, toro ngecgi kacel me cobo lakodi peko moni-ni. Ominwa Mister Okidi Richard ki Kitgum bene oye ni ada Acholi gin pe mare ki en bene obolo labol ni cok mwaka ki mwaka ineno kikelo lyel ki gulu nongo pi tim me aranyi ma inongo ni kitongo ngat mo atonga kineko kideyo ngat mo adeya ki tim maraco adada meno gin ma en bene otemo wacone eno kun medde ki cuko cwinywa wan Acholi ni waneno ni lakodi jami enoni kilwenyo iye matek ogik koko. Ma dok ki tung bot an lalok-ki, an aneno ni intermarriage bene okelo peko i Acholi. Nyomo lurok kelo paco bene okelo dong apokapoka i Acholi. Ka ineno momoti, kite wa Baibul bene owaco Ni ka ikelo dako, you bring a you marry a wife from a foreign land, she will come with her goats in your land. Ci inongo ni gin obedo weko luditowa mukene Gin pe tiyo te tic me tekwaro cwiny maber pien pi nyomo mon rok. Pingo awaco kit eni-ni? Dako ma inyomo ki woko pe ngeyo tekwaro ma megi. En ngeyo tekwaro ma mege weko pe romo tute me cuko kori in ladit moni me nenone loc onyo tela ma in itye iye ni owot maber ma lubbe ki tekwaroni pien en pe ngeyo tekwaroni ducu. Cakke maber ento ok anyim baleo. Gin omiyo gubedo cawa-ni inongo lutino mapol lutino Acholi kilwongogi ki nying Acholi ento gin pe ngeyo loko leb Acholi pien lakodi tim enoni tye ka timme mapol tutwal i Acholi ci dong miyo jo mukene waco ni jo mukwano onyo jo ma gin onyomme ki rok mukene-ni awaka dit enoni bene kelo apokapoka. madit i doggola. Ki dong bene lok madok i kom land dispute. Lok me laro ngom i Acholi okelo peko madit tutwal dong botwa wan Acholi ma to mapol bene otimme iye madok i lok me laro ngom. Inongo dano kaka doggola ki acel acel tye ki peko enoni ma ca mukene bene wa jo mukene wa tin wa diki bene kwo bene pud pe kiculo ma kineko dano i lok me laro ngom. Lok me laro ngom macalo kit adwogi ma wan Acholi pe wamare wajolo lurok oweko kobedo cani bene lurok odonyo i ngomwa lurok obedo odonyo i ngomwa ki can ma watye iye omiyo tin ngom tye ka cito i wel me lap lap kun nongo wamedde ki can. Ci lok me land dispute ma laro ngom pe ocakke ni pien dano onongo pe obedo ka gwoko ngomgi ento ocakke ma dano kicwalogi i camps. Luditowa madongo ma gingeyo boundary nyo gingeyo wang ngom polgi obino cito guto ento jo mukene ma ludito gudong gucako cimo wang ngom kilong kilong oweko tin lweny tye i kin acholi matek tutwal pi lok angom. Lutino kic gitye ka deno can pien kiryemogi-o ki i ngom pa kwarogi gicito junge ka ma myero gin pe ojunge iye. Jo ma gin okwano gitye ki ryeko ma lamal Gin tye ka tic ki lucan me cito ka lweny i kom lucan luwotgi i lok me ngom. Man timme ni ka ce lucan ki lucan gitye ka laro ngom ma myero jo mukwano maber, ludito maber, ludito kaka gubino cung iye atir, ento gingolo ngol kilong jo mukene gimiyo cente me wilo ngom enoni woko ci inongo ni ka dong iwilo ngom mo dong ocito bot lalonyo nget caro dong bedo ki koko in aye kiwilo ngom ki boti bene tye ki koko In imayo ngom ki bot lawoti ca yaka icato bot lalonyo bene itye ki koko. Ci anywena nywena madit eno ni lok madok i ngom okelo peko bene madit tutwal ma pud tye i Acholi, okelo apokapoka madit i Acholi. Ki bene lok me propaganda, lok nguna nguna, lok odut odut dong okelo peko madwong i Acholi. Lok nguna, lok anii, lok goba, ngolo ngol ot kongo eni bene okelo peko madit tutwal i Acholi. Man dwokowa cen i lok ma kiwaco ni Acholi wamaro dok cente madit dong loyo wa kaka. Dano loko lok goba pien nongo kiwilo awila ki cente. Dano cito neko lawote pien nongo kiwilo awila ki cente. Dano timo gin mo keken i kom laminne nyo ominne pi lok me cente. Omegina ki lumegina, yang con wawinyo ludito waco ni roro balo paco. Roro me i Acholi tye ka balo Acholi man eni weng pud wadwoko kokone bot luditowa Acholi ni kibed piny i ot moko cik me palamen i Acholi wek kinen ni pwod ango ma kipwodo ki luroro. Wek roro gugik koko i lobo Acholi. Macok dong me agikkine en aye ni two bene okelo apokapoka madit tutwal dong i Acholi. Can bene okelo apokapoka madit tutwal i Acholi. Can okelo apokapoka madit i Acholi pien ka ineno mamoti, lutino pa lulonyo omyero onyomme ki lutino pa lulonyo. Koni minista, koni MP, koni tye i lebo, koni rwot. Wan Acholi dong pe waneno ni mar pire tek loyo lonyo. Ibicito idiyo wodi ka nyomo nget ma nongo en iye pe omaro pien-ne tye lalonyo. Ibiweko nyari Pe cito nyomi bot laco ma en iye omaro, pien laco ca tye lacan. Pe ineno mar aye ni pire tek loyo lonyo. Ka waweko dano obedo marom aroma kite lony, lalonyo ocito nyom lacan, lacan ocito nyom lalonyo. Ci peko me apokapoka obibedo pe i Acholi. Pien lacan ma ocito nyome bot lalonyo-ni, diki maca nongo can oa ki i kome. Lonyowu tye ka wot anyim. Ci omegina ki lumegina, ludongo kaka, pe waketo cente namba acel Wek mar aye obed namba acel. Mar ki tic matek obed namba acel. Weko bene odi pa lutinowa bidongo matir. Kite bed ti dong nongo kom ludongo dong peke, lutino ma wabiweko ikwayowa wabiweko i korwa-ni gin bibedo dongo matir. Ci dong me agikkine peko ma dong okelo can madit i kom Acholi en aye lweny, woo, woo, muno lwongo ni woo. Lweny mubedo i kom Acholi matek ma otero Acholi wa i camps ma oweko Acholi mukene oringo paka wa i Ulaya. Eni okelo apokapoka madit tutwal i kin Acholi. Acholi ma oringo Ulaya obedo i cawa-ni gidwogo limo gang alima. Mukene odongo bene dong gin pe ngeyo wadi gunywale kunu wadi bene dong pe kingeyo lutinogi pe ngeyo wadigi. Lutino pe ngeyo leb lwo maber, mukene pe ngeyo angeya aye olub. Wan ma wabedo i camps ni omiyo kobedo i cawa ni okelo gap madit me can ki me lonyo. En eno omiyo gubedo ca ni apokapoka bene tye i kin lulonyo ki lucan i Acholi. Ka waneno wunu motmot-ti, adwogi me lweny oweko wa jo mukene gubedo i cawa-ni gin pud tye ka tute me culo kwor i doggola moni. Ma kilwenyo i komgi lutinogi kitongo ki panga lutinogi kineko ki nek alany jo okene pud tye ka culo kwor iye wek obed-ni pien kwor enoni ka pe iculo yelo gang yelo dog kaka moni ci inongo ni en dog kaka moni-ni kono ia ki Gulu kono ia ki lamwor ce kodi tim meno ogwenye ma otimme kit eno-ni omyero gicul kwor. Ka kwor dong koni pe kiculo iwinyo lagulu-ni pe oculo kwor ka man lakit gum-mi pe oculo kwor oweko apokapoka ma tye i Acholi wiwa pe owil waco. Pi lweny matek ma otimme tung botwa ki onyango ma oweko tin watye bene i peko madit. Aloko madwong tutwal, apwoyo wunu winya, man gurup ma kilwongo nyinge ni Wek Lok Onyak Nyige, program me nywako tam bino wiken ducu kun cakke i ceng abic otyeno. Ngat ma tye ki tamme kelo i platform kany ci lwak nywako lwak bene neno kit yo ango me cobo ki kodi peko enoni. Apwoyo wunu winya matek. Lubanga omedde ki gwoko lobo Acholi.